Ado samo dimakan, kok ndak, bia Tata nan mancari. Datang ka baju pink tu, ciek. Waktu itu si Tata. Dia, dia, Bang. Jadi langsung berang-berang ke bos. Ya. Pandai-pandai mambagi sayang tu, Ta, sabab waktu itu mandanga Tata mandedang, kan. Sarupo itu, nan Dedi langsung berang pado baliak. Oi, Da Hedi, dangalah samalam ko. Oi, Uda Malin, inyo pulang ka Taro. Masuaklah Da Malin, iyolah ka sarugo. Apolah, Lena? Yo, Mak. Kita nak manangguang. Masuak Da Malin, iyolah ka sarugo. Oi, anak doso, Dedi nak manangguang. Bintang Kejora, iyolah tapi sanjo. Nampak bulannyo, iyolah bamain-main. Awak diambiak untuak babi balanjo, kasiannyo aliak pulo, iyolah ka urang lain. Awak diambiak untuak iyo balanjo, kasiah iyo yo lain, yo ka urang lain. Mandaki jalan, iyo ka Padang Panjang. Babelok pulo, iyo ka Pasa Banto. Lah biaso nan malingi duit iyo mambujang. Pado iyo lah babini, iyo lah ampek tigo. Pado lanang mak, iyo iduik mambujang. Pado iyo babini, iyo lah ampek tigo. Hey! Oi, disuruah dah inyo ka Bukittinggi, inyo pai dah iyo ka Padang Panjang. Oi, dah disuruah, oi, Ebi yo babini, manga dek Ebi tuju, iyo marando tangan. Dah disuruah, oi, dek Ebi babini, manga Ebi katuju, oi, marando tangan. Dari cinto jatuah baranak duo, beko kawan juo, Ebi lapenyo. Awak sangko jatuah baranak duo, ka untuak awak dek Ebi onde yo kasadonyo. Ko babagi onde jo urang lain, mauri dado Ebi dibueknyo. Corona, Bang, jago jarak. Dua bana tu, Lucy. Kalau Ebi yo sampai. Lah tu ditumbuak ka panggulai, bali lah sapek, duit kandarang. Nan jando nyo angguak, gadih nyo judai, tapi ati lakek ka bini urang. Itulah Ebi. Duo, eh, ya. Lain lah, kawan, kau tak tahu tu, bini sampai kan. Jando diangguak, gadih dijudai. Mati lakek ka bini urang. Indak ka babini, Ebi ai sampai tuo. Salagi indak bisa lupo dek jando, indak ka babini, Ebi ai sampai tuo. Yo. Siaran sado bopor ka parabola. Rumik raso urang punyo TV hitam putiah. Iyo tu. Yo. Iyo, parabola, sayang dek baidok ka tabek lah. Ikannyo nampak. Kito bari kandak dari Lembaga Mudo, langsuang Lucy naiak lagu panarikan baliau. Bungo Rayo. Jadi kucuik lah kambang, kini Bungo Rayo. Lucy bak bungo nan sadang kambang, sumarak tumbuah tangah halaman. Boleh. Dari Jarjis. Hah? Dari Jarjis. Titip salam. Manyiram sajo dah mani labiah, labiah baraso mamaso. Ya, kak, kak. Salam ka bule Minang tu, ciek dah, ya. 70. Jangan sedih. Alun, alun barek deh tu. Mukak kau. Tapi jalan nak bapori deh, ya. Baru ya, mah. Mainkan musik melodi dulu deh. Ah, mangurean badan ubek, eh. Tai, ado ngurean badan ubek, eh. Ah. La, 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 la. La, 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 la. La, li, la, la, la. La, li, la, la, la. Kalau namonyo baju pink ko, Mak, ai, Mak. Namonyo Ica. Ica namonyo. Caya-caya. Ica, Ica Not. Ica Cinonot. Oi, nasi Lucia, eh. Oi, nasi Lucy. Anak urang Labuah. Anak urang Labuah dari bajalan dek kanduang. Agiah tari sabana si Robi. Yo. Itu ada sampai abang. Ade, aman tu. Oyak, wow. Eh. Si Lucy anak urang Labuah pandai badendang. Namonyo Tata. Tata Jelita. Bungo ko lah, iyo Lucy, dia urang pangirami. Urang Japang tu main je. Ah, beko awak inbox sanak. Telepon Ara. Kopi sakarek, rokok sabatang, kaki diangkek, kapalo digoyang. Ramilah balai, ramilah balai, di Bukik Tinggi nan kanduang mudo-mudo, di Bukik Tinggi nan kanduang mudo-mudo, lalai di Madinah. Lai si Tata, lai balaki, lai balaki, mangaku pulo dek mamak, iduik manjando, balaki pulo dek mamak, iduik manjando, lalai di Madinah. Di lagu Bungo Rayo kandak dari Damalin Mudo, dipapanjang dari Bang Jepri naiak ka ateh sana buleh. Sanang bana hati abang mandanga suaro Tata. Yo babayo, yo babayo, Icang. Sayang dalam hati baliau. Pipi asam sauleh, pipi bawa di dayang, dan kuat lah. Lamak sakali, duduak lah mamak di nan arek, baco batu dek pawo. Dek mandanga lantunan suaro adiak, kalambuang angkek Bang Jepri ka awang-awang. Sangkano kasiah lecak tajawek, baralah ka sanang. Ah, tahu pecah tu. Panjang hati tu. Sasudah Tata baliak pulo ka Lusi dan ucapan salamaik bagurau, salam dari Dejun sato Bang Alek kepada kawan-kawan bagurau nan datang pada malam. Salamaik bagurau, salam tutur. Salam. Tolong, Kak, bawa banyak tadi, tunjuang pantun, 100 kapek besi, 20 daicun. Biarlah, yang penting layani, Kak. Yo, alah pulang. Alah pulang dari Banduang. Jadi, sanak. Ko samo jo Talago Biru lah. Insyaallah lai. Lai ado baliak. Bapanjang dari Bang Icun sarato Bang Alun, lagu Bungo Rayo, anak Bang Alun, Nek Lucy, Bang Icun, Jujuang Pak. Dalam daerah Ayu, kito bagora saluang cerita. Nan badendang ganti baganti. Lah rami datang kawan-kawan. Lah Daicun cubo rantangkan kasiah. Balipek pulo jo santiang sayang. Kok rusak juo lagi di ati, ka Lucy sajo Bang Icun pulangkan. Sia nan bakisah kini? Lucy atau Icun? Bajarak lah, Mak. Kalau dek Bang Icun dah pernah Bajarak lah, Mak. Dek Bang Icun kalang indak babuah, kalang bapucuak nan ka lain. Oh, kalau kami tidak bisa dipisahkan. Kalang batukuak nan ka lain. Bajarak lah, ya, Mak. Bajarak lah, Mak. Jo, Mak, Mak, aja jadwal aja. Ado kawan-kawan lai, di ma, di manyo. Iyo, Bapak. Nyo, pari apa? Awak tingga di Sangka, sanak. Kita tinggalkan dulu kalau gitu. Masih dalam suasana dendang Minang. Kandak Dang Malim Mudo sabuah lai, langsuang Lucy naiak ka dendang Palembang. Kok lah baralih, bungo kok bapindah jambangan lain, samo kito cari ka Palembang. Ka Palembang. Apo nyanyi? Pulang lah lai, pulang. Dendang Palembang. Dendang Palembang. Dek ulah minyak abih lampu den padam. Suah di dapua lah. Ah, rimpo dek Sofi. Oh, Depi. Malam, Depi. Bini dareret. Alah, iyo tu lah. Ndak bakartu lah, lupo lo, Wak. Siapa? Tadi ni tu Datuk Padang Gantiang, ndak pakai kartu lah, lupo. Kito kira dulu Dendang Palembang, baru kito selingi baliak, kandak Dedi. Dah malam dah. Kandak Dedi. Untuk Padang Gantiang pakai organ, Pak. Maaf, Dedi. Tadi ado pasan sajo ka muko, dek ndak bakartu. Ah, tukang oyak. Inyak. Yang mode rock tu buek, ah. Yang mode rocknyo aja. Yang mode. Mantap. Deh, tengok jari Ica. Ha, tengok jari akak. Jarinya jempol semua. Dek minyak abih. Barai tu. Dek pendek-pendek. Bitulah. Bitulah. Indo, buku. Mana dia? Pendek jari itu. Di mana? Bi, Bi. Ada tinju sekali kau. Mati. Masih sih, masih sih. Dimakan mas anu. Jadi daging. Aku duluan ya. Ado kain putiah lidah palagi, lidah dah samo malam ko, samo ka dalam ko lah gitu dulu. Dari Sutan Malano, Bayu Buah, Mak Buah. Tapi buah dan kawan-kawan, Mak Buah. Katolah Yanti Singkarak ka sana pun dari Wikonan, Mak Buah Sarunai tadi. Dan ucapan salamaik bakurang, salam suntuak, salam kami kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang pado malam ko. Istimewa kapado si pakai tuan rumah dan selamat kapado kamanakan kito nan sunatan. Semoga capek sehat, manjadi anak yang soleh, dan selalu berbakti kapado kaduo urang tuo kampuang tu nagari. Amin, ya rabbal alamin. Terima kasih. Sabanta dulu, Yanti, indak mambui sarunai badendang, Yanti Singkarak. Balagu. Dek ulah minyak api lampu dan padam, suluah di dapua lah ilang pulo. Nyo aden jamuah, tapi nan Sadang basayang Damalin bajalan, badan baraso jo Damalin juo. Mama dulu, Yanti. Ulanglah saketek lai, tapi saketek pasan ka Mak Ijun. Ijun, ko bapangakan urang Singkarak, asli takajuik malubuak mancaliak si Yanti lah bajangguik ni malam ko. Kato bajawek dari Mak Ijun, sabagai malubuak, Bayu Bos, Sutan Malano, Happy Boy, rombongan. Terima kasih, dah. Malubuak, cubo tagak, inyo pucat mato ko, dek malubuak jago lalok ko barubah Yanti. Dari Mak Ijun sarupo itu je Yanti nampak. Iriak dah. Oh, buleh sabanta je. Masa Malano. Oh. Dacun nan jago lalok bagini. Asal lalok sajo, udah lah mimpi, nah, iko bakatokan Yanti Singkarak. Iko. Dah pacah manih kan? Kali bulek yang mana tu? Maaf, agak maleh Bapak Yaya mandanga suaro urang Sincing Kariang, pindahlah mikro ka Lusi dari Bapak Yaya naiak Lusi baliak. Dan saketek pasan ka Mak Lubuak sarato Daicun, kalau satantang Yanti Singkarak, dek Bapak Yaya juo kurang jaleh, iyo ka barubah. Tapi, nan marusuah di ati Bapak Yaya, iko bukan urang Singkarak, ko Rina Sungayang, tapi Ya, nan mambuek sarunai santa ko urang Sungayang. Usah, eh. Malam, Babang Idor. Gimana kabarnya, Babang? Sehat, Babang? Bapak Yaya. Abang Frankie Gani tanyo. Ya. Salam ka Diak Bayu. Ya, sama-sama. Aku kan postingan di FB tadi. Urang Singkarak Pol Duo, Bapak Sadai. Datang sana boleh. Kalau nan tadi tu urang Sungai yang kata urang Singkarak. Ya, Mak. Kan sabanta apa? Lucy ulang baliak, kalau itu nan Lucy tanyokan, mintak ubeknyo karang sitakuak, ado ubek dari Bayu Unggun. Ah, teh manih nyo mintak, awak mintak ni. Oi, Daam, oi, manga Daam duduak di sinan. Lanjut, Lucy, dan sasudah tu kito Amri, sudah tu kito bakal asingkan dari Tok Ramjan. Lanjut, boleh. Boleh. Lanjut. Tererererereng. Langsung, Lucy. Aji Sarunai. Asa jan ka Bayu Unggu ajo mintak ubek. Kalau ka Bayu Unggu si mintak ubek batambah saketek. Dari Bali Mudo. Lanjut, Si. Karena buliah sasudah tu, baru kito agiah kandak Dedi, lah tatangguang dari Karato Pangantian. Buliah. Lanjut. Iyo, indak ado kakak takuik, Bayu mandanga kandak kini, lah indak indak ubek karacun, batambah kedo tagalai, dapat ilmu doi. Ah, buliah. Kalau buliah pintak jo pinto dari Daan Buya, cubo buliah melo lagu. Manyarunguik se. Lagu nan lain tadi. Yalah, kito japuik nan kecil tadi, Lucy. Alah basarahan, Kak. Alah basarahan, dari Dedi tadi, tatagun kandak pada baru suruh Karato Pangantian. Ya, sabalum kito ka kandak Papayaya ko 30.000 ka lagu panarakan baliau asok mambubuang. Kito japuik kandak nan tatagun tadi. Baru suruh kito jo lagu panarakan Dedi Kasino, Karato Pangantian, Lucy. Oke, guys, sampai di sini perbincangan kita, nanti kita sambung lagi, guys. Oke, bersama ambo, Ibi Filiang. Wassalam. Jadi kan ka Salawi pasang lalu Padang.